oh no, facciamo la zucchettina di allù si, la zucchettina di allù ma che se è via? se è sciacqua di coglione levete porta ah, con questa zucca oh no ma che stai facendo? ma non mi rompi coglione ma via, va oh no andiamo a fare la zucchettina di allù si, si, la zucca ma che è sciacqua di coglione? quella zucca, quella zucca oh no, no, facciamo la zucchettina di allù assoluto di coglione, vattene ma quella zucca, quella zucca facciamo la zucchettina ma quella zucca io la faccio io la faccio che zucca deve fare? quella di allù dai, no, facciamo la zucchettina e lei ti dico io mannaggia la zucca facciamo la zucca ma questa è roba mi coglione ma qui ce la posso venire? no, no, facciamo la zucca ma la zucca guardate lei ma restate qui la roba mi coglione no, facciamo la zucca ma che zucca mannaggia ma cosa ho fatto io per scontare tutte le tifattate facciamo la zucca va a fare questa zucca va a fare questa zucca vuoi vedere che c'è? la facciamo? ho la zucchettina vattene mi faccio il coglione vattene vattene oh, sei contento di fare la zucchettina? ma che sto contento? perché? ma sto a guardare che stupido dai, fammela insieme dammela mano ma perchè fai che la mano? fammela insieme dai, dai, dai ma vattene fu un scherzo l'avrà tagliata qui in copertio e la cucina eh ma intanto ce l'ha disegnata noi tagliamo così a quattro spadaccini sinistri in che senso? si ecco spaccano che è uscito con la pella ma la maniamo ma verrà bene o no? ma va bene, va bene metto una frega da me verrà bene o no? aaaaaaah che sega oh fermo tu me ne vuoi aspetta aspetta vedo il flessore fermo andiamo bene proprio bene c'ho il flessore come c'è il flesso? si c'è un coglione che ci sarà dentro no? il coglione c'è no che ci sarà dentro? dimmi che c'è veloce oh me lo rompico io che c'è dentro? ok ok apra la calavera vieni a vedere vieni a vedere corri no guarda ma che ci sta che? c'è un calcio ma ma che ci sta questa è la notte di Halloween si guardiamo che ci sta come sapere? uuuuuh che c'è? uuuuuh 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 vieni qua vieni che c'è ma io mi guardavo con i grandi fratelli per quanto non mi piacere mi sta guardando a te che fai un becchino vieni qua vieni qua vieni qua ah beh allora mamma mia mamma mia che parto con io guardami oh ecco la primo passo bisogna aprire dentro adesso che bisogna fare? tira fuori la roba beh vedi un po' vedi c'è tutta sta roba così smettala che me ne ho no le minacce no ah beh prova a facci tu prova io non devo fare niente provaci e non so buono dai la oh io ne so che so buono a toccare e che tocchi tu? la sorga nooo vieni a vedere guarda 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 che sacco di coglioni no e to' sta cazzo levati lì to' to' mannaggia vieni ma da gusto provaci beh ma facci non è che mi porta a me a me to' to' a me non mi frega niente non mi ci vuole niente prova eh mamma che io cazzo tutta la perda da fronzo ah come vuole fare così? oh guarda eh come vuole fare? è a bucare ma non la buco la buco la buco l'hanno bocciato subito eh o no? che ne pensi di sta zucca? eh un capo al lavoro sei contento? oh tanto ti fa una faccia contenta dal succhetto di alve no io sto contento quando la bagno che stai a guardare? qual è quello? è la bocca o no? sveglia di qui di qui non ha pareggiato? di qui non ha pareggiato? di qui non ha pareggiato? ma questo è il dente del giudizio mannaggia ma è possibile che questo è tutto scema? ma gli famo i canini e molali così? oh lascia qua come sta che me frega ma almeno porta spassi i canini una sera? ma sì i canini e i gatti come io la da? di qua così sì ma non è vero di qui? non va bene? che io la da? come io la da? stavo di qui no? eh mi ha dato io la scala è ruvinduta allora la zucchettina l'abbiamo fatta eh manca ancora una cosa ma tu sei scemo nonon sole nonon sole no nonu è vero di fuoco lode ma canati dio c***o minimin ora va bene la zucchetta di allo ton' testa di c***o strodo ma quanto' è casino? questo è un mio strodo addosso io dico che è anche la testa di questa tarta ma la liga è caletta è uno stronzo che non sei fatto ti sciacchio di coglione con questa tavoletta che sta sempre a rompi i coglioni va via papa ecco la vela zucchettina va via papa c*****o sono qui il Dio c*****o te lo sciacchio il Dio ha fatto il Dio c*****o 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 c*****o